Haleluya haleluya selamat lemai puji Tuhan menyadi dalam Tuhan Yesus mulia ke nama Tuhan ke meri kitai awak lemai tu uhh betemu baru dalam gempuru kitai jadi aram kitai besampi dulu sebedau kitai uhh terus enggau uhh Gempuru kitai lemai tu. Apai Allah Taala, kami muji nama Nuan laban besai kuasa enggau pengasih Nuan kami ulih datai ulih betemu dalam aaa ba lemai tu Tuhan ketegal pengasih Nuan mega Tuhan ti meri pengering pengerai tubuh kami semua. Kami datai Tuhan enggau ati ti rindu Tuhan. Meri terima kasih ke nuan Tuhan dulu ke semua pengawa nuan tu dah nyadi dalam keluarga dalam pengidup kami sepanjai hari tu. Mulia meh nama nuan kudus meh nama meh nama nuan Tuhan. Ketegal nama nuan Tuhan kami ulih betemu lemai tu. Nya alai Apai Allah Taala aku nyerahka awak lemai tu ngagai jari nuan. Awakka nama nuan aja dimuliaka nama nuan aja dikuduska nama nuan aja ditinggika. Di dalam nama Jesus kami merintah semua kuasa-kuasa roh-roh ti jai ti melayang-layang di dunya luar deka ngachau runding pikir kami. Kami muru semua nya dalam nama Jesus kami mina ngelakka Roh Kudus Allah Taala bejaku berandau enggau kami. Lemai tu ke mulia Allah Taala dalam nama Jesus. Amin. Puji Tuhan kitai betemu baru. Nyadi uhh lemai tu aku datai enggau uhh tajuk ke dikunsi aku enggau kitai semua kena meransang semua kitai awakka pengarap kitai terus tegap tetap dalam Tuhan awak kitai mungkin nemu sapa Allah Taala sapa Jesus dalam pengidup kitai orang ti pechaya. Nyadi lemai tu bacha aku ba Injil Mark ba Injil Mark uhh empat. Injil Mark chapter empat ayat 35 kitai macha ngagai ayat 41. Ke bemunyi nyebut munyi tu Jesus ngasuh kabut teduh uhh garis besai di atas nya. Ayat 35 nyebut lebuh lemai hari nya Jesus bejaku enggau sida murid iya ku iya Aram kitai ngelayangka seberai tasik. Nya alai sida ninggalka orang mayuh, sida murid iya tama ke dalam perau ti ditepan Jesus lalu mai iya begulai enggau sida. Nyadi perau bukai bisi mega di endur nya. Kabut ti besai datai lalu mangkaka tasik nya, lalu gelumbang ngelamun perau sida, ngujungka perau sida perau nya tama ai mayuh bendar. Lebuh nya, Jesus tinduk di kemudi perau ngena ngena panggal. Sida murid iya. Ngerak iya lalu ku sida, Pengajar, kati nuan enda ibuh ka kitai ti nyau ka mati? 39 ku Jesus. Jesus angkat lalu bejaku ngerara kabut, Anang agi betiup. Udah nya bejaku enggau gelumbang teduh anang agi mangka. Tekala nya kabut lalu badu, tasik lalu teduh. Udah nya Jesus bejaku enggau sida murid iya, Nama kebuah kita bangat takut? Kati kita nadai bisi pengarap? Ayat 41, Tang sida balat bendar takut. Nya alai ku sida bejaku enggau pangan diri, Sapa orang tu? Datai ke kabut enggau gelumbang ninga ngasika iya. Ayat 41, Tang sida balat bendar takut, nya alai ku sida bejaku enggau pangan diri, Sapa orang tu datai ke kabut enggau gelumbang ngasika iya? Ya, jadi nya mini utai ke dibacha aku enggau kitai semua. Cherita tu. biasa amat enggau ke ke kitai semua. Jalai lemai tu menyadi uhh tajuk ke dibai aku kongsi ke enggau kitai semua iya nya Kristus bisi di tengah angin enggau ribut. Ya Kristus bisi di tengah angin enggau ribut. Nyadi dulu agi ari tu mega aku kala bisi bekunsi enggau kitai madahka pengidup kitai tu pengidup ti bejalai ya. Bejalai mindah belama lama lama kitai enda statik. Kitai enda dia aja tang kitai mindah belama lama ya. Jadi macam utai ditebuh ditemu kitai. Nyadi Bisi siti cherita ngenang siku nembiak ke beumur 27 taun ti benama Rembrandt. Iya tu pelukis. Iya ngelukis gambar tentang cherita ke udah dibacha kite tadi. Iya nya Jesus. Ti enggau murid iya ba benung ba tasik ke begelumbang beribut ya. Iya ngambarka bekeni gaya perau sida nya ka mit ya ke ditepan sida nya tadi uhh bedung dipangka ka gelumbang uhh bala murid iya bedung kisuk uhh belaban enggau gelumbang tadi ka nimba ai ngambi ka perau enda karam utai kai baka nya enggau terus ka tauka nanchang semua perengka-perengka ke dibai sida ngambi enda tebuai ngambi enda tepelanting ke laut. Nya enggau mayuh gambaran-gambaran bukai. Ya. Jadi angin ti dalam keadaan ti baka nya. Ya, nyadi uhh kitai meda ditu mega uhh uhh gambaran tadi udah dibacha kitai nya madahka uhh Jesus enggau mai bala murid iya ngalayang ke seberai nyelemai hari ya nyelemai hari ku uhh uhh bacha kitai tadi ya ayat 35. Lebuh lemai hari nya, Jesus bejaku enggau murid sida murid iya, ku iya, Aram kitai ngelayangka seberai tasik tu. Ya. Nyangka sepanjai sepanjai hari nya sida tadi udah bendar ya meritaka Injil, udah bendar mega Jesus madahka macam-macam sempama. Ya. Enggau mega bala murid tu sigi udah enggau Jesus belama lebuh Jesus ngereja kereja nyelai, kereja ajih iya enggau macam utai ke nyadi ke digaga Jesus ke dalam pejalai sida. Nyadi lemai nya Jesus mai sida ngelayang ke seberai. Ba tengah-tengah jalai ribut kabut datai, angin kuat datai. Perau sida ke mit nyau ka karam ku sida. Nyadi ayat 37 madah uhh kabut ti besai datai lalu mangka ka tasik nya lalu gelumbang ngelamun perau sida ngujungka perau nya tama ai mayuh bendar. Lebuh nya Jesus tinduk di kemudi perau. Nyadi meda keadaan ke baka nya bala murid iya tadi memang kelang kabut runding pikir sida iya angin kuat perau enda besai masuk ai gelumbang laban gelumbang ke besai. Ya. Jadi sida murid tu tadi makin takut. Ya. Oh sida nya ngumbai diri mati kitai. Kitai tu nyau ka mati ku iya. Nya nya ngujung ke sida ngerak Jesus. Enda ingat kini, enda nemu. Ya. Nyangka laban keadaan ke inyu kelang kabut baka nya, sida enda ti ingat ka Jesus bisi. Nyangka lebuh. Ke penudi kini sida iya baru ingat jauh bisi kitai Jesus enggau kitai. Ya. Iya ke udah ngereja kereja nyelai kereja uhh macam utai ke ngalitka ati kitai udah dipeda kitai digaga Jesus bisi enggau kitai ditu. Ya, mungkin baka nya runding pikir sida iya. Ya. Nyadi ngujungka sida iya ngerak Jesus ti benung tinduk ba bepanggal ba uhh ba kemudi perau. Sida murid bejaku ngerak iya, ku iya, Pengajar, kati nuan enda ibuhka kitai nyau ka mati? Nyau ka mati laban perau dipasuk ai gelumbang besai. Nyadi utai ke dikeingat sida iya mati ukai utai bukai mati. Ya. Mayuh menyadi utai ke ditempuh kitai besehari-sehari baka tu mih iya. Laban pengidup kitai sebagai orang percaya, sebagai orang Kristian, sebagai orang ke nemu Tuhan aaa sigi mindah belama-lama enda statik. Besehari-sehari kitai betempuh enggau macam utai keadaan ke dalam pengidup kitai. Yang keadaan ti uhh ngasuh runding kitai tadi uhh tau ngasuh runding kitai takut, tau ngasuh runding kitai uhh limpang kin kitu ya laban utai ke ditempuh kitai. Bisi mega kadang-kadang kitai enda ingat ke Tuhan ya. Iya ke kala ngereja utai nyelai ukai utai dalam pengidup kitai ke udah diasai kitai. Udah di uhh dikunsika kitai iya mega ke kala dipeda kitai ngereja utai ti nyelai ba pengidup orang bukai. Tang ba keadaan maya nya kala kitai enda ingat iya. Kala kitai nya berunding kitai bukai. Nya runding kitai mensia Runding mensia kitai. Tang sebagai orang ti pechaya ke Tuhan uhh pengasai ati kitai dalam nama situasi dalam nama keadaan ke nempuh pengidup kitai Tuhan patut selalu bisi. Bisi diasai kitai semak kitai. Duduk semak kitai tauka ba mua kitai enggau kitai napi keadaan ke deh napi kitai. Ya. Murid tu uhh ti nyebut munyi kitai nyau ka mati. Sapa tu deh? Sapa ke nyebut utai ke munyi nya? Ya. Tu orang ke nyebut utai ke munyi nya iya nya orang ke udah enggau Jesus besehari-sehari ya meda utai ke digaga Jesus ke nyelai ke ngalitka ati ya orang ke uhh macam utai ke udah digaga Tuhan Jesus. Kitai meda ba endur ke bukai meda uhh Jesus ngeraika macam orang sakit, nyumanka orang ti bajung, nyumanka orang ke sakit, sakit lan. Utai ke enda ulih digaga mensia digaga Tuhan. Indah orang mati idup digaga Tuhan Yesus udah dipeda bala murid iya tadi. Tang agi mega dalam keadaan ke begitu sida madah kitai nyu ka mati nya. Dini pengarap orang tu. Kala kitai nyebut utai begitu beperagam ba ba ke nya menyadi lebuh kitai ditempuh macam-macam utai uhh lebuh macam utai nuntung pengidup kitai, peribadi kitai, keluarga kitai, anak menyadi kitai kini. Kala kitai pandak runding ke nya, aku pikir enti kitai enda ukai orang ti tegap dalam Tuhan uhh bisi kaul rapat enggau Tuhan mudah kitai nyebut reti nya. Nadai hope ku kitai, nadai harapan agi nya. Ya. Nya utai ke selalu nyadi ne. Nyadi nyadi jaku nya ukai uhh Ukai utai ti. patut disebut sebut kitai lah menyadi dalam Tuhan Yesus kitai patut orang ke bisi bepengarap. Ya. Ya, nyadi awak ke uhh mega dalam kitai ke betempuh enggau keadaan penyakit covid 19 beribu iku orang mati, ratus ribu iku mati ne. Iya ke sakit ke dijangkit enggau keadaan ke ngusah kitai uhh nyempulang penyakit covid 19 tu ke nyadi mayuh amat utai ti uhh ngalit ke ati kitai enda patut nyadi ku kitai. Tang laban akibat covid 19 tu mayuh utai nyadi. Alai enti kitai pengarap kitai enda tegap enda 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 ditanam kitai ba Tuhan Yesus empu mih ku aku ari nya enti pengarap kitai enda tunjang pengarap kitai enda ngunyam ke dalam kin kitai deka tercabut. Kitai ingat uhh utai ke disebut menyadi kitai uhh Pastor David Panggau ngenang orang di Timur Tengah deh nanam uhh leka engkerema sampai sepuluh kaki dilamun pasir ke baruh kin. Dilamun pasir ke baruh kin sepuluh kaki udah nya baru iya tumbuh. Iya ukai tumbuh ke atas dulu. Urat nya tumbuh ke baruh kin dulu ngiga mata ai. Kejap mega udah nya baru daun ke rumah nya ayan pansut ari pasir. Tu menyadi kitai Pastor David Panggau ti kitai agi ingat. Kejap mega pengarap kitai ba Tuhan patut tumbuh ke dalam kin arap urat pengarap kitai. Tunjang pengarap kitai patut datai ngagai Tuhan ke dalam-dalam kin. Ba temu ku Tuhan ngambika jaku Tuhan tegap dalam kitai, ngambika pengarap kitai tegap. Tauka lebuh kitai uhh betemu enggau keadaan ke sebaka utai ke ditemu ditempuh bala murid Jesus enggau Jesus empu, kitai enda terchabut, kitai enda pandak runding. Kitai agi bepengarap ba Tuhan. Aku muji Tuhan mega sampai ke sehari tu uhh semua kitai kira aku ya pengarap kitai tegap. Tang awak ke mega makin tegap pengarap kitai. Laban ti enda pengarap kitai enda makin tegap kitai mudah techabut laban bekeni ke utai ke deka datai nempuh pengidup kitai kitai enda nemu. Alai sehari tu meh madi dalam Tuhan Yesus kitai mansang semak Tuhan. Kitai makin bepanggai uhh kati ku nya megai jaku Tuhan ngengkah pengidup kitai pengarap kitai pengadang kitai masa depan kitai keluarga kitai uhh gereja Tuhan nama pun keadaan kitai ba Tuhan kitai bisi pemenang. Amen. Ba Tuhan kitai bisi uhh harapan laban Iya tu udah mati angkat idup baru lalu pulai ke surga udah meri pemenang ke kitai. Roh Kudus ke uhh dijanji ke Iya mega seruran enggau kitai. Ya ngingat ke kitai awak ke kitai enda ingat uhh ingat ka. Janji Tuhan ngagai orang ti pechaya. Nyadi arap ba ayat 39 nyebut munyi tu meh, Jesus angkat lalu bejaku ngerara kabut, Anang agi betiup. Udah nya iya bejaku enggau gelumbang, Teduh, anang agi mangka. Jadi nama tu ke nyadi? Ya. Takala nya kabut enggau uh, lalu badu, tasik lalu teduh. Ya. Ya. Tu Jesus tadi anang agi betiup ku iya madah bejaku ngagai kabut. Lalu ngagai gelumbang iya madah teduh. Ya. Badu agi mangka lalu utai nya nyadi nitihka disebut Tuhan Yesus. Kali puji ke Tuhan kitai, Allah Taala kitai. Allah Taala ti idup, Allah Taala ti meruan belama-lama iya. Allah Taala ti ngereja utai ti nyelai dulu suba sehari tu belama iya Tuhan Jesus deka ngereja nya ba orang ti arapka Tuhan, ba orang ti pechaya penuh enggau Tuhan, ba orang ti enda ragu-ragu ya, enda kakang ati ya. Uhh ayat 40 udah nya Jesus bejaku enggau sida murid iya, Nama kebuah kita bangat takut ati kita nadai bisi pengarap? Tu jaku Jesus ngagai bala murid iya ke kala ke seruran enggau iya siang malam melayani enggau Tuhan. Sida nadai agi pengarap. Lebuh keadaan ti merunching baka nya, lebuh keadaan ke tusah baka nya, sida alit ati, sida lenyau pengarap. Pandangan sida iya teperisung ngagai endur bukai. Sida nyau ngira mati tadi. Nadai harapan agi. Tang kitai meda kereja ke digaga Jesus, jaku ke disebut Jesus, Orang nyebut nya jaku keramat tang nya jaku Allah Taala ti idup. Ku Jesus ku Jesus nyebut tadi ngerara kabut anang agi betiup lalu ngagai gelumbang iya madah badu agi uhh kabut kati ku nya tadi uhh ni tadi. Keduh, anang agi mangka, ku iya. Ku iya madah bejaku ngagai gelumbang. Ngagai gelumbang tadi, anang agi mangka badu. Nyadi tekala nya utai nya nyadi. Peace datai. Aman datai. Ya. Nyadi awakka kitai bisi pengarap ti bepanggai megai jaku Tuhan nya ingatka jaku Tuhan nya dalam nama keadaan kitai. Pengerindu kitai awakka enda enda tendu enda pudar. Taja pun kitai semua kitai sehari tu tiga bulan masuk tiga bulan kitai Diau ba menua ke tusah endur kitai ka mindah ke engki tu baru uhh pegila sepuluh hari bulan lusa sepuluh hari bulan baru ulih kitai mindah ke engki tu entara negeri entara menua au kitai Malaysia. Bisi kebebasan taja pun agi bisi SOP. Tau kitai ngasai tusah runding kitai tusah mindah ke kitu begiga ke tu begiga ke nya orang ke bekereja bala menyadi bala anak kitai ke bekereja tu tusah amat tusah amat nurun bekereja tusah uhh pulai bekereja tusah. Dikan dikan dikandang belama, dikurung belama. Ya. Kadang-kadang kok pulai ke rumah kena jaku ha, datai ba kaki tangga. Ha, dasuh orang bekandang ba, ba hotel mega. Ba minggu. Jadi ha, dalam keadaan ke pekenya Kitai nemu Tuhan kitai bisi. Roh Kudus bisi enggau kitai. Meri pengelantang ngagai kitai. Nyadi menyadi dalam Tuhan Yesus, awakka kitai tadi enda sebaka utai ke disebut murid murid Jesus kitai macha ba ayat ke penudi ayat 41. Tang sida balat bendar takut. Nya alai ku sida bejaku enggau pangan diri, Sapa orang tu datai ke kabut enggau gelumbang bisi ngasika iya. Nama sebut iya dah, sapa orang tu? Sapa Jesus nya? Datai ke kabut enggau gelumbang ngasika iya. Ingat kitai, sida tu udah betaun enggau Jesus. Meda utai ke dikereja Jesus. Jaku ajar iya. Sampai ke lebuh keadaan ke baka nya sida agi bedau ngelala. Bedau ngelala bendar. Sapa orang tu? Datai ke kabut enggau gelubang tu ngasika iya. Menyadi dalam Tuhan Yesus, Allah Taala kitai Allah Taala ti hebat, luar biasa, dahsyat jaku orang. Ngereja utai ti enda ulih dikereja mensia, enda tau nyadi, tau nyadi lebuh Tuhan champur tangan dalam pengawa nya. Pengawa nya. Jadi aku arap ke kitai nadai uhh runding ti sebaka disebut uhh bala murid Tuhan Yesus ditu. Aku nemu semua kitai udah sama lama dalam Tuhan. Ya. Jadi awak ka kitai tegap tetap dalam Tuhan. Bendar kitai ngelala Tuhan. Pasti ka kitai ngelala Tuhan amat-amat. Ya. Awak ke kitai enda nyebut utai ke baka tu tadi ke disebut uh, bala murid Tuhan Jesus. Sapa orang tu? Ati uh, kitai bisi ragu-ragu Tuhan ulih ngereja utai ke uh, ngalit ke ati mensia. Awak ke kitai enda ragu-ragu agi. Awak ke kitai ulih meda masa depan. Masa depan kitai cerah enggau Tuhan. Laban Jesus ti udah diangkat ke ari pemati nya bisi enggau kitai. Iya meda keadaan nuan enggau aku. Nama utai ke ditempuh nuan enggau aku, Tuhan bisi meda. Pechaya kitai, arap kitai, andal kitai ba Tuhan. Kitai deka meda kereja nyelai Tuhan nyadi. Nyadi menyadi dalam Tuhan Yesus, muliaka nama Tuhan. Aku enda mai jaku Tuhan ke panjai ke kitai lemai tu. Aku pikir nya udah mungkin kelalu kelalu panjai dah lagu puruk sampi lemai tu. Taja pia awakka Tuhan nama Tuhan dimuliaka, awakka semua kitai diberkat enggau jaku Tuhan. Awakka kitai terus mansang dalam pengarap kitai betuai ke Tuhan. Ya. Iya nya Jesus bisi dalam nama keadaan pengidup kitai. Kitai udah meda kereja nyelai Tuhan dalam keadaan ba hari-hari ke udah lalu. Aku ka besaksi mimit ke kitai. Dua minggu ke udah lalu aku bisi pedis ngeli. Kala aku besaksi ke tu tang pedis ngeli nya tang iya ke sekali tu ukai pedis ukai ngeli ke sigi nya pedis tang ngeli ke bukai ga pedis lalu gusi aku kembai. Ambai ke datai ke aku nya bisi chelap angat tabin aku ukai mina pedis tang tabin aku laban gusi aku nya bisi kembai. Tang puji Tuhan ketegal sampi. Pia mega ketegal sampi arap ke Tuhan, Tuhan ngerai ke ngeli aku nya sampai ke aku diatu ulih ulih makai ngena ngeli tu, ngeli gam atas ku nombor dua tu ba premolar ka nama utai nya enda ingat aku. Dulu suba ke pedis nya di baruh tu ngeli ke di baruh tu. Tang ngeli ke pedis nya tadi mengeli ke atas tu nombor dua ujung. Nyadi aku muji Tuhan, Tuhan ngerai ke. Tau nadai pedis agi ngeli aku nya diatu gusi aku pun nadai kembai agi. Ketegal pengawa Tuhan, kereja Tuhan. Mulia ke nama Tuhan ti ngereja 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 utai ti uhh ngalit ke ati kitai. Aku betemu enggau doktor iya madah, kati nuan ka ngeli nuan dichabut. Unggai ko aku, aku ka uhh preserve ngeli aku tu. Ku enggai muai ngeli aku tu, enggai aku ke rabang agi, tusah aku makai ke ku dia ku aku. Ok ku doktor. Nyadi pulai ti agi pedis nang datai baru ku iya. Abis CMCO ka ku iya aku. Nyadi puji Tuhan sehari tu berapa hari udah ngeli aku tu nadai pedis agi. Ngeli aku tu nyulih kena aku ngigit ngunyah pemakai. Jadi puji ke nama Tuhan. Haleluya. Nyadi menyadi dalam Tuhan Yesus nya jaku Tuhan ke dipekunsi bagi aku enggau kitai semua ya. Iya nya Jesus bisi, Jesus Kristus bisi da ba uhh ba lebuh kitai betempuh enggau angin ribut kabut dalam pengidup kitai ya. Puting biliung kini ke ke nempuh pengidup kitai. Kangau ke Tuhan, serah beserah kitai ngagai Tuhan ya. Andal ke Tuhan, pechaya ke Tuhan, ngereja nyelai Tuhan nyadi. Amen. Tuhan merekat semua kitai. Nyadi pekara sampi kitai uhh legi kitai sama besampi uhh pekara sampi ke ti selalu disebut kitai mega au dikingat kitai dalam gerija kitai uhh kedua kesatu kitai ingat besampi ke Semua orang Kristian awak ke bendar amat-amat nemu Tuhan ukai mina ukai mina gerija kitai ko ku semua orang Kristian awak ke bendar-bendar nemu Tuhan ngambi ke ulih meda ka kuasa Tuhan ngatai ke kuasa pengasih pengerindu Tuhan. Besampi ka keadaan kitai menua kitai ti dalam RMCO RMCO iya nya uhh dalam keadaan RMCO belabuh ari sepuluh hari bulan uhh kitai ulih mindah merintas negeri tang agi bisi SOP lalu sekula mega deka dibuka. Lalu nganti SOP ke deka disediaka perintah. Tau kitai besampi ke nya bala anak kitai uchu kitai deka besekula bala deka bekereja mega awakka Tuhan terus muka peluang ngambi kitai claim peluang bekereja baru ka setiap iku kitai keluarga kitai dalam Tuhan. Besampi ke menua kitai Malaysia awakka pemimpin ti Nyadi pemimpin negeri menua kitai Malaysia sehari tu uhh mentadbir menua kitai negara kitai enggau iring pimpin ari Tuhan au ke sida nemu nangi ngasi ke Tuhan adil dalam semua uhh pentadbiran awak ka security di menua kitai aman ulih mindah kin kitu uhh nadai orang belaya utai ke baka nya ekonomi awak ka ulih pulai. Enggau menyukup tadi pengawa tauka peluang bekereja tebuka baru ke mulia nama Tuhan. Bala besampi ke bala anak menyadi kitai ke sakit tauka sida ngasaika kuasa pengasih Tuhan dia turun dalam pengidup sida diatu. Dalam nama Jesus. Terima kasih Tuhan tu jaku Tuhan ngedebai aku enggau kitai semua. Nama Tuhan dimuliaka. Bedau nya, orang ke besampi enda lama. Apai Allah Taala, kami meri terima kasih meri puji ke nama Nuan, laban Nuan Tuhan, Allah Taala kami ti idup, Allah Taala kami ti bekuasa di atas segala-gala kuasa di baruh langit tu. Nuan meh Tuhan, Nuan meh Allah Taala kami. Nuan meh ti udah ngangau milih kami, awakka kami nyadi agi Nuan, awakka kami terus uhh betuaika Nuan, awakka kami terus nyadi alat berekat, nyadi Nyadi terang, nyadi garam terang bumi Tuhan laban kami ngelara Nuan. Tau kami enda takut bekunsi besaksi ka nama Nuan. Tau ka kami mega Tuhan terus nyadi uhh nyadi orang ti idup pechaya ka Nuan. Kami nyerah ka semua pekara sampi ke udah disebut tadi Tuhan enggau iya ke enda disebut kami. Nuan nemu semua iya. Ngagai Nuan Tuhan kami ngandal ka saut ari Tuhan. Kami ngandalka divine intervention ari Allah Taala kami ti besai kuasa. Oh terima kasih Tuhan muliaka nama nuan. Awak kami mega nyerahka sepanjai malam awak ke lebuh kami tinduk belelak penyakit pengelelak pemedis lesap lenyau ari kami. Awak kami lebuh kami dani. Pagila Tuhan kami bisi pengering ke baru ke datai ari Nuan. Penyakit lesap, penyakit lenyau, pengirau ati lenyau laban Nuan diau enggau kami. Muji kami muji nama Nuan. Besai meh kuasa enggau pengasih Nuan. Di dalam nama Nuan Yesus ti idup kami udah besampi minta semua tu. Amen.